Ini 5 penyebab kucing suka mendengkur. Bagi kamu yang memiliki kucing, kamu pasti paham bahwa hewan berbulu lembut ini memiliki kebiasaan mendengkur meskipun tidak sedang tidur. Kamu yang baru pemula dalam memelihara kucing mungkin sering dibuat bingung dengan perilaku ini. Sedangkan kamu yang sudah cukup lama memelihara kucing pasti mengaitkan dengkuran kucing dengan kebahagiaan. Tapi sebenarnya, alasan kucing mendengkur tidaklah sesederhana itu. Mendengkur berasal dari sinyal otak kucing dan kemudian menuju ke otot laring atau kotak suara. Otot-otot ini mengencang dan mengendur dengan cepat saat kucing menghirup dan menghembuskan napas, dan itulah yang membuat getaran baik seperti mendengkur. Penyebab mengapa kucing mendengkur sebenarnya ada beragamnya, di antaranya